Ambiria ngwataniro ya Azimio la Umoja gukurukira mutongoria wao Raila Odinga na njuri yawe ni makinyitie igamba riao ria kuregana na mpumi cia kithurano kia mwaka uyu, kiria giatigire Daktari William Ruto acindite giti kia urais na mutongoria wa Azimio Raila Odinga agwata namba ya kairi, untu uria Azimio la Umoja ikwigua itiganiritwe, ikiugaga rwang'i rwa ithurano na mibaka taru IEBC gukurukira mukariri giti Wafula Chebukati rutathingatire mawatho ma kithurano na katiba. Boniface Mwongera atwambirie na nteto ino. Ni thaa 6 cia muthenya jwa ntuku ya naarua, nturene ya Community, barabarene gutonya koti cia Milimani. Uju nwe Raila Odinga na njuri Azimio batonyete mwaka umwe kiri marerite ngi koti ya iguru Supreme Court kuthikiria magamba ja ithurano bia urais. Aja naku bakuthungira rori rukumatite ukuji, ethirwe bokorwa bumwe bogeri kiri makunia na inya bungi bukunjiri maboxine. Shughuli na mitaratara ya gucuria igamba ikwithiranio, akiaria na andiki ba nteto ome wakiri James Orengo, uria nwe gavana o Siaya kagitene gaka, na ugeri uria bakwithirwa bakienda ikoti ithirwe ikiarekithiria utari bwa kura ici cionthe kairi na inya nkuruki, ithurano bithithike bubweru. And we're accusing the chairperson of the commission for running the commission in a very dictatorial manner. And we have evidence where systems, networks, laptops, and the entire KIEMS kits were corrupted in order to achieve a result in favor of Mr. Ruto. Kuna mahali tulikuwa na maejenti, kuna mahali maejenti wetu walikatazwa kuingia, sana sana kule Mlima Kenya na kule Bonde la Ufa. Na mafomu haya ambayo tunasema fomu ya agent inaonyesha Raila alikuwa na kama ni 106 alafu anapewa 06. Haya mafomu yametoka kwa maejenti wetu. Untu bubu nabu ibwithirwa bukiongerwa kathari mutongeria wa Azimio Raila Odinga kiri gikaro mwanya nyombene ya KICC, araugire Rais muthuri William Samoei Ruto ibagwatania mukariti wa nkiama IEBC Wafula Chebukati kumutunya umbani bwawe. Ushahidi tuko nazo ya kutosha kuonyesha yale maovu yalifanyika. Na tumesema vile vile hata wakuu wafanyikazi wa tume ya uchaguzi wakaongozwa na yule mwenyekiti wao walifanya maovu mengi zaidi. Ukiona mwenyekiti mwenyewe akitofautiana na wanachama wake na kutangaza hata kama ma constituencies 31 matokeo yao yalikuwa hayajawekwa pale. Ni aibu kubwa kwa demokrasia ya Kenya. Na kibo, kagitene gaka, batina nkanja kana inya mururu nkorone ciao ugambi bwaitwa, ukumio na ugoci bukethirwa bwibacokera. Kingi, Odinga na njuri ya Azimio la Umoja One Kenya ibainyirite bubwe na ukuji kibari bwa kwonania kura ici rutere rwa Kirimara, na inya rutere rwa Rift Valley, na Rais muthuri William Samoei Ruto etherwe gwatwa mbaru. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na hata wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa. Sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na shahidi yuko hapa. Atiri, ki baria bathitangi nabo bena ntuku inya cia kwandika na gucokia macokio kana na gichunko response, aria ngugi cionthe batere kwithirwa ikinyira muthia nyuma ya ntuku 14. Mbere twita rugone naku, kwina petition imwe mwa kenda ciukari ciuchura ntune eja, inyanya cithitangite mukariti Chebukati na Rais muthuri William Samoei Ruto. Ngaruko iu ingi nio imwe Moses Kuria, iria ithitangite Raila Odinga nontu bwa untu buria akuuga nokire ndo gituone kia Bomas. Engineer Daktari. Ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya ibabunganitie mawakiri nkuruki ya 30, banene be Philip Murugo na James Orengo. Kenya Kwanza no bena Senior Counsel Fred Ngatia, Kithure Kindiki na Nelson Havi. Kiri nkiama IEBC ibaithagite mwanasheria mukuru aja nthigurune ya Kenya Githu Muigai, Professor Patrick Lumumba na Kamau Karuri. Nkiripotera Ntoshero TV kuma ja KICC, king'inang'ina githumo kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.